Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín. Við erum stödd á vinnukvöldi hjá Björgunarsveitinni Jökli á Jökuldal og hér fer bara viðra tækin. Hvað eru vinnukvöld? Þá hittust við bara hérna og förum yfir öll tæki og gerum það sem þarf að gera til að halda þessu bara gangandi. Við reynum að hafa það einu sinni viku. Við erum búin að vera smíða hérna inn í aðstöðuherbygginu núna undanfæni kvöld og þá komum að taka svona hlýja í kvöld okkur kaffi og grilla pulsur og það var gaman. Þetta líka kannski svona spurning um að bara það eitt líka að hittast. Já, þetta má náttúrulega ekki vera endalaus vinna, sko. Þetta bara ákveðin félagskapur að koma hérna og hittast, þó að sé ekki verið að gera neitt, sko. Björgunarsveitin fékk inn á Hrólstöðum á Jökuldal fyrir 3 árum og hafa gert húsnæði upp frá grunni. Vildum ekki keift neina vinnu í þessum framkvæmdum. Eina sem var keiftum varma dælu og það kom aðeim með henni til að setja henni. Annars höfum við gert þetta allt saman sjálf. Er það svona afskaplega vel mannað í sveitinni að eru nóg af kunnáttu? Já, það er náttúrulega. Við erum með alveg afbragðsfólk og smíði og rafvirkja og náttúrulega bíladellu kallar sem hugsa bílana. Það munur öllu að hafa gott fólk. Sko. Hundurinn Kolur er heiðursmeðlumur björgunarsveitarinnar Jökuls en auk hans um 76 manns skráðir í sveitina og telst hún því sem ein af stærri minni sveitum á landinu. Flest allir bændur í nágrenninu eru til að mynda skráðir í hana. Þeir koma þegar á reynir og það er mikill munur að hafa þá með sér. Sko. Það er bara upp á reynslu og þekkingu og annað. Nú ert þú einn af stoppfélögum í björgunarsveitinni. Af hverju var þessi sveit stoppuð? Hún er náttúrulega kannski stofnuð fyrst og fremst til þess að halda í staðkunnuga einstaklinga sem að á þessu svæðu sem er náttúrulega stórt. Þetta var svona gert til þess að ná þessum köllum sem þekktu landið. Náttúrulega einhverjar leitir og sem náttúrulega var búið að fara í sem að menn sáu hvers mikið svirði var að fá heimamennina með. Við erum með tvo fullbreytta fjallabíla og svo erum við með 2 vélsleða, 3 bátinn. Við erum búin að taka nokkrar æfingar á honum. Sveitin á auk þess stórt tjald sem hún leigir út og það stór hluti af fjáröflun sveitarinnar. Þeir keyptu í vetur stóran kassabíl til að geta flutt tjaldi á milli staða, en hann nýtist einnig í að flytja tæki. Við getum sett inn í hann 8 snjósleða eða 6 fjörhjól eða 30 mótorhjól og ef að þarf að fara í stóra aðgerðingstöðar hinn meðan landinu. Ingibjörg Ásta og maðurinn hennar eru bæði meðlimir í björgunarsveitinni og eiga þau saman ungan strák. Hvernig gengur að samræma fjölskyldulífið og björgunarsveitina? Við eigum góða fjölskylda, það er það sem er. Að svo stundum þá er ég heima þegar hann fer og svo var hann heima með strákinn þegar ég fór og tók þátt í rjúknarleitinni, á þannig rjúknarskyttunni segju. Þannig að þetta er, svo bara tók mamma við þegar við vorum bæði og svo fór ég heim og þá tók Adam við og þannig að þetta er bara, í rauninni bara lykilatriði að skiptast á og vera góða fjölskyldu. Sveitin tilheyrir svæði 13 sem er frá Djúpavogi til Vopnafjarðar en hún þarf þó að huga að einu svæði oftar en öðru. Og það er Háreksdalurinn klárlega. Við erum stundum meira og minna þar bara á veturnar sko. Það er bara. Við erum sloppið vel í vetur, það er búið að lítið snjór. Já, það er lítið að gera vetur. Lítið að gera vetur í því. Það var bara eins og í fyrra, þá fórum ekki oft sem fórum. En þau voru 8-12 tímar útköllin sem við fórum. Það hafði ekki verið 3 eða 4 upp á Háreksdali. Þetta er svo sem, þetta er 8-10 km eitthvað svo leiðis upp á Biskupsfálsi sem er svona svæðin sem við erum að keyra þarna. Og þetta getur tekið upp undir 4-6 tíma að fara þarna fram og tilbaka. Í vestu veðrum. Töluverður samgangur og samvinna er á milli björgunarsveitan í nærumhverfinu. Erum við verið duglegir að taka námskeið? Jú, svo hittust við reglulega. Reynum að taka yfirleitt eina vetraferð á ári og svo 13. Og svona koma menn saman með
með tækin sín og svona, hver fyrir lengst. Smá keppni. Já, smá tippa keppni sko. Og hver vinnur hann yfirleitt? Það við. Það yfirleitt sá blái sem að... Og stendur upp úr sko. Daði hefur verið í björgunarsveit í 12 ár, en hvaðan kemur áhugin? Já, það nú saga segja frá því að ég hérna, ég týndist sjálfur á rjúpnaðin þegar ég var 17 ára gamall. Og hérna þurfti að nota björgunarsveitina í mjóset. Og hérna, mér fannst þetta bara alveg geggjað að kalla sem kom á björgunum sko. Ég ákvað að verða bara einn af þeim. Og ertu orðinn formaður í dag? Svo er ég orðinn formaður í dag. Þetta bara öskubur sko ævintýr. Klálega. Manstu gamla daga Mörg þá gefur Ég býr einn, hún býr einn, Egill býr einn. Þetta skiptir náttúrulega miklu máli að koma og vera innan fólk. Það væsir ekki eldri borgarana á Breiðdalsvík sem stendur til boða að mæti heitan hádegismat 5 daga vikunar allt árið kring. Dagvistunin eins og þau kallaða er reyndar opin allan daginn þar sem hægt að vinna handavinnu, spila, púsla, spjalla og bara hafa gaman saman. Systurnar Guðlaug og Kristrún eru ánægðar með fyrirkomulagið. Það við komum bara alla virka dag, komum oft bara rétt fyrir hádegis og erum stundundi 5. Stundum skemur. Við megum að koma klukkan 9 á morgnana og vera til 5. Við getum þetta til 5. Þetta opið frá 9 til 5. Og hvað eru menn að brasa? Tala. Prjóra. Púsla. Borða. Já, það ætti kannski að vera efst á listan. Það svo mikil svirði. Geta komið og borðað og átt samveru með öðrum. Það svo gaman að borða með fleirum. Það Unnur og Herborg standa vaktina í hátúninu. Það heimilismatur í hádeginu og svo boðið upp á kaffi líka og fólki kemur bara þegar það vill koma og fer þegar það vill fara. Með prjónana sína eða sauma eða púsla og stundum að spila. Það hægt að kaupa handamennu. Og fólk getur lagt sig líka, það rúm. Í herbergjum hérna. Nýtingin góð en það er alveg pláss fyrir fleiri og væri bara mjög gott að kæmi fleiri. Unnur hefur starfað með eldriborgum á Breiðdalsvík í 20 ár. Já, ég ætla að vera þangað til ég fer bara hinum með borðið. Hvert telur Unnur mikilvægi starf sem þess að vera? Já, fólkið, náttúrulega það fær heitan mat sem að það kannski er ekki að útbúa heima hjá sér. Dagstaglega, en þá bara býr það sjálft til mat helgar og svo hefur það samskipti við annað fólk. Egill Thorlacius formaður Bláklukku, félags eldriborgar á Breiðdalsvík. Það eitt málefni sem brennur heitar á honum en annað. Ég legg til að þjónusta og verslun get verið gert skilt að upplýsa á verðmiðanum hvernig endanlegt þjónust og vöruverð verður til. Já, Egill vill að á hverjum vermiða komi fram heildsölu og innkaupsverð vöru í íslenskum krónum, eigin álagning, virðisaukaskattur og að lokum heildarverð vörunar. Vörur eiga að vera rekjanlegar frá fyrstu hendi og til neytanda. Mér finnst þetta bara eðlilegt að koma með þessa hugmynd. Egill hefur ekki látið sitt eftir liggja og meðal annars kynnt stefnu sína fyrir neytendasamtökunum þar sem hún fékk lítinn hljómgrunn. Og þegar maður heyri tónin frá svona stórum samtökum þá herðist ég ennþá meira. Ég ætla ekki láta kjört liggja. Ég vil þetta komi inn í þjóðarsálina íslensku. Þær Guðlaug og Kristrún eru frá bænum Berufirði. Það eru ólust upp í 13 systkina hópi sem 10 eru á lífi í dag. Við erum allsystur og 9,5 ára milli okkar. Ég fædd á jólunum 1933 en hún miðja júlí 43. Þær systur ásamt öðrum prjóna fyrir Rauðakrossinn. Ég held að ég sláin ofslöku við. Ég held að ég stundum að púsla og svo
svo eru krossgáturnar sem heitla mann alveg reynd, sko. Já, ég samþykki það er trufla daldið, sko. Trufla daldið prjónarskapið? Ekki daldið, bara mikið. Það er Rauði krossinn sem er með þetta. Og við erum bara sem sjálfboðaliðar. Og erum svolítið að prjóna og það er fyrir börn í Hvíta-Rússlandi. Hvað heldur þú hefur prjónað margar peysur fyrir Hvíta-Rússlandi? Ég veit það ekki. Þeir eru náttúrulega ekkert voðalega margar, svona tíu. Eða kannski rúmlega, ég hef ekki talið þar. Núna erum við að prjóna á stærðina frá 0 til 1 árs. Sjálfboðaliðarnir fá gard frá Rauðakrossinum, en þær systur leggja einnig sitt til málstaðarins. Maður á eitthvað heima, þetta er bara, maður fegin að þetta mikið aðeins afgangar og svona. Maður á svo feikilega mikið af, já, af afgöngum og allskinsgarni sem maður getur ráðað saman bara í peysu. Ágætt að nýta það. Kristrún segir systur sínar hafa gert mikið grína sér gegnum tíðina vegna mikils áhuga hennar á því að strauja þvott. Þær eru að segja þetta systur mínar. En þetta er alveg satt. Og ég ætla bara að halda því áfram. Ég strauja viskastikkin mín og ég vil bækja stikkin og allt sem er ekta bómiðlega lerti. Ég var í morgun að strauja kottaver, sönguver. Mér sé að skellti í járninu handklæðin, þau voru svo skorpin. Af því þau hafði þornað inni. En mér finnst það bara svo gaman að ráða inn í skápinn svo les. Ég ætla að flytja á Breiðdalsvík þegar ég verð 67. Það alveg á hreinu. Þetta bara velkomin. Hvað langt hangað þú? 4 ár. Þá var ég komin hinum með mig borðið. Það var ég bel, á æsku stöðar okkar Fjarðarveitingar veisluþjónusta kemur með matinn til þín.